Martin Paasoja jääkott on küll põve peal, kuidas enesed on? Ma ei oska öelda, enam vähem ütleme nii, et mitte kartne tullemat, aga oli täitsa okei. Tundsid väikest ärevust ka, kui platsil läksid? 4 kuud ikka keemal? Jah, siuke külmavärinad ikka vahepeal käivad üles, aga algus, et aga mida mäng edasi, seda lihtsamaks nagu läks. Enda esitusega üle pika aja olid platsil ikkagi, et oled rahul? Jah, võiskund võits ja sain ise ka sisse, siis olen rahul. Siis ei, tegi täna hea mängu, et paistis nagu silma, parim mäng tema poolt. Jah, kindlasti, et tal oli võimalus ka ja et keerjas ka täna ei mänginud ja et tõesti väga viskus sisse, tõesti hästi mänginud. Aitäh Martin ja ootame järgmise mängi sinu poolt. Aitäh.